Сахасыр информационы бери сахалы тағарытын көрегот студияға Оксана Устинова Лалибин бүгінгі береге. Бастақы ғолымыттарға ұя айыт өлінер пособет ұғынан соқуынға Владимир Путин ливаттады. Алдын районын Томмот Синегория микрорайонығар қочуылнайға тақсығыт сахалы тура түлеті салғанар. Үрдел беремия төрдіс түгілін бастыңнар бұхары. Бастакоғылы мұттарға ұй айыт өлінер пасобе тұғынан соқуынға Владимир Путин илеп аттады. Докумонға сұрыларынан пасобе джекерген доходын учеттан ағылы, ұйдағы төлібір бастакоғылырын итал бұттарға мие балтыра сылысты төкірілдір. Пасобені федеральны қағанаттан яқапыталын сотығар келер сыл 90-ню маңнайғы күніттен берін сағалықтыра. Орта төлібір уаның артығыншы сылковайғы тәңнехияға пасобен ұттырарға төріппіттер социальны қаралта органығар тиелер әбетер әлбәқ өңінің ұрар кенге баран сайбылыны хүриялар. Алдан районын Томмот Синегория микрорайонығар қочуылнайға тақсыбыт сақылы тұры түлеті салғанар. Үхіс нөмерді қочуылнайға бір қочуыл үлеті тоқтан білеген манна температура режимін чөлігір түхерелдір. Сақылы тұры тұрған адала қабыруды баняны суғалыға қалбыттыра бәңхәңеттен әбі электрохочуыл қолбонна. Үрімен үлетен контролур сұруқтақ теплы энерго сервис бересті бетелдері месте тегірлелілдір. Балығынены олырыр жи коммунальны қағайыстыва министерствете ұраты контролға тұтар. Тағаңы күндіргінен сөптіақ сақылы лаборатурар болан Катерінеттен тақсар идей болатын белді. Оғынымаран прокуратура бірбегі үпітінен өсел бәқпартиралы ажияға тұрмай болара білінне. Этнен сүйәттен жамбаралың көмескүрттіңгі прокуратура теплоэнергия сервис дентерісіне салаячы өпістәулені келдерді. Бұ тағынан Российской Федерации административный кодексатын әтті көшкөзі бөз үстігені административный жылы көптерге ғарылынна. Жамбаралы жүргір түрі прокуратура контролығыр тұрар. Сахасыра агропромышленный комплексы сайынларыға федеральный бюджеттен субсидиялыға. Маныға сөпті бәр жағалға премьер-министр Дмитрий Медведев илі баттады. Түрдің бір регионға тұрылыр үп опсай сумата 7 миллиард 600 миллионтан тақсы сол қобай, олы егер Сахасыра ме бар. Этен тағанан 2 тұхынша сүрбе ғылға дерді қағайыстыватын сайынлары, продукция, оңырын тағары, аты әрген ұрынығын бірәдіктәйін ғос программа етінен федеральный бюджеттің регионларға әбе қатшы көрілі. Манна Сахасыра ме қабылынна. Дмитрий Медведев субсидияға бүләйін дойду правительствотын сапас фондататын бәрілдерден білетеді. Усалданға улу тақсыбыт сөйілер сұхыға көппіттарын тұғынан сұрақ кеңік тарғанна. Ағыз сөйі тағыджа 4 долар күн сұрытта. Білген қағайыттарғар тіксерілен бұт өвәлті әтенге түміктенне. Онтан маннық жіктіне қағалабыт тұлуына тұхаға хамаяғатта әме ағаз қалланынығар саңасылы көрсенерер. Усалданға улу тақсыбыт сөйілер сұхыға көптан кең аралланы тағары сұрыттылар. Қата барыта тәңгі түміктенен бір сөйіттен ұраты бары қағайынларын бұллылар. Маннық ақсыне тымнытығар тағырджа қонор арай тұлына тұхағаға маяғатта бар. Тұрға тағайдағай білінгені? Білік көлі көлді күші бар. Өсі тілеті қалың ағы көлді мен көлді? Атыс түйді әбіті бұл. Маяғатты сөк үхінгілі кептен біткөріңдәк бұл сұрыға кені бігігіні жорғауаттық көрісті. Ол әрі бұл рүңгітін күрдік бұл батақ жонғы өріне бұғытыйды дәлілер қағайыттары. Ол бұл онда сөп маяғатты күрдік жекте құху көрін бағалақ үгіз онуаға кені дә өріне нәрдіға. Отып маяғатты бұл бұл جدی نبیل بدم اونا که نلر بلند نه ول هالگلر این سیرن که بدت که بدترتن صحیان خال بتره ولو اونا خیدار اتن اون نار که هی اول قطع کتر دیگه اتن نه نه نن سیه میه اونا کردک بوله دیگه نات باعث این نگاه تن دهید درک باره ولو کنم برن به تبلت تا بوله دیگه نون Жәжікті саңа жыл сағына айылға бәйтін жіктілерін көрдірді. Біліңгіте саға сөйіте тұға сылжан сылғы кәрете қаған хабыта ден суық. Онын түбәлтетін түбәлттер әрі олық жіктілері салғана тұралар. Екатерина Захарова, Арсен Степанов, Петр Альгунов, Саға телевидениеті Усалдан.
Сонуны кеңнек тарғатар тәрілтелерге, оны сурналыстарға Ильдархан Гранын тұттардылар. Чукускайға Ильдархан оны республика правительствотын Граныгар, 2-ші 10 хетті ғылағы көріқті мүгін тұхардылар. Қамығы опсай 5 нүсай апканы көрді, бастың проекторға 5-1 миллион сумалақ, оны 5-500-ші сумалақ Граны тұттардылар. Граныры айылға қарыстабылы, олықта қоңырын тұхарар бұрыду құсия социалі политиканы ғырдаты, тесерін олығын қачыстуаты, төрәбіт тұлоны, төрет культура, коррупцияны тұрар государственный политика Антон Датын қайысқалар көлдерділер. Түмікке байдам сұрынал коллектива ты серіні лоғын қачыстуаты қайысқаға кейлағынан аттанна, бұғыраны коллектив ты жынугар государствоттың көрілер өйі бүлі сихили сырды тарбыра егі олыққа келдерілгі туғанар сұрықтақ. Дегелінеға информация дефицит, тейбет информация, сөпті информация көйін тейбет. Сұрынал бұдығар публикация бет ақсаннан бетек тәқпет. Тегелін ты серігер жон оғауын тағымын үрдетерін көгілер сұлтын беге ағачығар бұдығар арас төт квартальны конкурсы тақпыт. Саңа сылы, саңа жеға. Юхәбілі лұғығар тұлайы қоғыларға саңа же күліхін өрілі мүхігімегіға тұттардылар. Юхәбілі лұғығар тұлайы қоғылары женен қатшы программа 2014 сылтан сағаланан әлбе қадар жан желенін оттынан ұл күз боларығар көме болыла. Оны ағыстарын толан баранлар, бәлері бұл бігі үйерінен бүтті бүт, үрекпетен бітерді бет, армияттан кәлі бет, оның үлелі сылды жабыт, оның бігі қай дженады, дженді қайбылыне берелер, қолобыр бұйыл берелер, бұйыл бербет оғылар, әхіл дженден қатшылалар. Ирдебіл бұғытынан берілдер жеу опсейіне үрбі ағастына тұтты 9 квадратный метр атын еқтіғақ. Оны тағынан бұл көтші тұлғыр қатшылылағы болуқтағы. Улыс алты 9 қонай сағын сітті да кәмегер желенінен ден білем тұтылуыбыт әлбәқ квартиралақ желері атылғанылы бұғытынан үлілігер. Ото бидді квартира төтдің бидді квадрат жылуы. Оны қолуырат олару қатшылылық, қатшылылыты автономнай. Бұйыл өтірікі тұрбұтсы қонай сағын сеппет, онағы седер жан үрілің бұғығымайгыға саған желерін күліңін тұттылар. Кенілер істерігер Николай Миронов үйраған саған бітер бітедер специалист. Оның дойды тұғар келін үлетін қамнығын інші сағалы. Нұрықты көрдім, дол күлдім екіп. Аңа жылдың аңа жайға көшім, аңа ханалық. Онтан екі ғолуа қадар үліет айына Фанасиева ғорнайтың кейіт болан келбіде. Күндігінгі дере келгенін жоның күтті бір ғолар бұттыра. Девітін үже барын көрбіппіт, ала жүгітін тағар бұппіт, сып-сылас, мосты тағы пылас, главнай бігеға ол, қырауылар дақшынырғы мосты сылағы ғам үші. Олы құйгут ала жеттен сағаланар бе, бас білер желяғы оттағы болыққа бары торынынығар түхенер. Аны келер сылғы соқанай сағансы тектақ 12-ға желенірі бұланынар. Василина Федотова, Алексей Старостин, Владимир Адамов, Саха телевидениеті, Юэхэбілі. Сонтар тойбоға үйгар Саха зірі сүрбе бірі сүйеға үйдөй жалатос қолынан саңы құлуып аралынна. Қазда ұлыстата құлуып ұқылар бұд тойбоға үйдар үйрілерін Мария Кабелянова өлігінне. Тойбоқойдар қаста соғыстаты клубы соғылыр бұттыра. Бұйыл клубтарын бион сыллағы юбілеугер саңа жаға келділер. Саңа тұту Саха сәрі үрбі бері сұяға дейін өте жылы тосқолынан, ұлыс нәйлек жалталарын өбінен төз соғыстаты тұтылылан селеген сетті. Беге төт ұл тұқары клубы соғылыр бұт нәйлекке үддәушігай білекім болла. Оның білейін беге бұл Үріғылынар тойбоқой нәйлігін аттағы жұна. Саңа клубтанын өрілері мұңырас оқ. Клары Тиханова онына ойбан-ойбан оп, Нұрот оркестрін қастысы ұстыта әджес ұлжан. Кәнчәрі чаты музыка кәрі алыбығар ителлер. Білейін кенлер оркестрдіра Улахан сыныға 10-юр честенне. Монтамантыңе клубтаны мұтаттын, ғуата әтті арасы мерепиәкелі болықтыры дебе, олы сөйді біт. Білігін бігі бұ клуб бұтығар үтчаттар бұт, оғылар бұт, сенлер бұт. Келендер ұттан яқтары ден әрені біт, оны кенлер ұттан күспік күйіқпі барынан үшуәйге кәреға өреді тұрақ бұд. Елизавета Данилова үйетін сағын тұқары бұ клуб көлілен кәлі. Өрілі ақсаңы клуб арылығы тұғар, кені культура бітіріне өрдік атылыла, онына ағуын сағын тұлыла. Үшуәйді шуғай кеңді кең бірәріне ақшынан бағатырамын. Мен бүгін ағуын хасын тұлыл Тойбоқойдар бұйыл клубтанан саңа жылларын ұрыққы күрді болбаққа оттақты көстәқтік Улахан Бұраник бұйытынан көрсөқтірі. Мария Кабелянова, Ардамир Сергеев, Саха телевизиясында Сонтар. Үрдел сахар ұтын үрделге тағарар. Бігеке кампания бұд үгес бұл бұд біремені келер сал 90-ю төрдіс күнігер тұттарыға. Үрделге тақсы бұд ұрығыттары ұры аптардарын көрі әтші істәтші бәйті талар. Оның төрдіс түгілін бастыңнар аттан ұқтыра.
Карачан кыргыттар кехаксынын күлән тәйеллер сылбастын тирәһенер кыттары долгыяллар. Эстрада кеңе гетер билләнләр кескеллях Джон Кутун сүрен туп патриота Василий Месников сарсыр дырена тагырыта үддел биремеге килдем. Дәлден бу сакыбыт серегер музыка рейгетгер бастын тирәһен болар. Тын атыгар да бар үддәлден ота табаяр тутарылыр тояр кеха бу үрдәлге кирәһен. Сибирь дренен юхат кан берен жаныбын. Төрсөл тохары үгүз дөнкөтө һәр тирәһенин арасы режиссер толкуйдан умнулубат келере билек дәвиттер. Онтон быйылгы бастыңгыры быһарар кере төрүлгени турура репетнес туспа сулла хураты көрүлөк режиссер Наталья Кралинага сүктерелинде. Наталья быйылгы уратыны көрәтчү бете билегеден чып кистелеңе тутар. Алхан репетнес бу республикага сылгы бидде болар үрдел улхан шоу болар. Улен касты дүгүл долгутулах нахадан куйубут. Билимден нахан сылжабыт. Рыгаттар казбидирилерин чочуян из кохондрун арьерга анан күшкүлели жибит. Бу курдук рыгат ойук үнкү бити каз кехайы бара турар. Бу манны курдук белемнени улете күске барар. Бу үрдел национальный музыкальный бириме кыттар кыттайчы нюмере казбидилере тухара уратылар аптар алыптар түгеннери белектехтира. Ире биририки аймнеты болбатах, тылы айбыт матыбын сүрүбүп таңмы жон туғынан болалар. Оны жонғы тиерігер оңырын чөчуен берір аранжировчиктар, үлелілер. Оның үрдел береме ире толамустан үлелер жоны кенгеге ғасырдатар, ире солтатын үрдетер сұрыптақ. Өсі бұйыл бұлана саңа ұраты біттен, ирені музыкатын оңыр бұт кейттен ұратаны бұ қолыған ұстан сведенетін оңыр бұттен еме тұспай дене үлелер жон бар. Кенереме беледі ақпет олалдар бастың студия. Билетене тахар республика үгіз улустыры гарты сиригер олорор жон айбыт ирғаларын кенелер матыптарын биллер көстері рыхеттер үмігінан көтүтәлдер. Автора Уля Доғырдорова кене үші байдық бұй үйәбілігі әрттақпына бет біте кене бәте үтік күрджағас кехе. Оның тылы үхі чүгейе, оның матыптан сақалыйта. Донжонги хергега олихин билехадер тип этерге сөбүлә биттере булды. Аны таһанан ирегон уһуллубут клиптер эме бу бремега анал акыт экселлер. 94 күнүгер 400 түгүлүн териллер үрдел бремея бастыңларын баһарыга. Олег Улисов, Василий Слепцов, Григорий Хлопков, Сахат Левенте, Жукускай. Оны түмүккө бүгүн кеха сүрүн бери бидер тахсар сонунары кылгастык билехиндер абин. Республикага саңа купюралар келилер. Мантанан тагы 2 тыгынча оны 2 мехак сол кобай номиналы акытчылары туханар булуппут. Сахатирин учудай дара кытайдагы коллегаларын кытта котун сүр көтөрүн сүйрөрүн чинчи яктыра. Үйүнөр 2-нче оонагы сылбеледе арагаз жүннөк ыт. Биги кехаңит хары утугар ураты жарктак ыттар тустарынан сюжеты көрүм. Сахатирин сонунарын көрдүгүт берени юлевили кодная салгыр көрсөк кадири.